dibuka dulu josinggalang layari insan jauh anak ranjau tambangan layo singgalah tadangalangang urawe balia inggo jalan urang babalia inggo jalan tuan den dimakini bamain dudu alasan tanang-tanang kandakan lagu kenan lain tuan nilai kenan lain tuan den dimakini bamain oi Pak Samsu den masuk asanjo Mak Freddy dan kan masuk asanjo pasam sunyi mbak ba itu pulo dama di den indah kalu ponye ombak den dimakini bamain sapakan saki bangu jeramli kita kan indah dapet kabanyo bangu jaya cegala juanan kandung den dimakini bamain dia liakan lagu lain nalam lagu rasa malam ko gendakan lagu lakanan lain sana adalah dakerayo katibo lalai delah dakerayo katibo pasang sudah nyoba pantuna pulo dan ngadera banyak sama lama kini siang kaba pantuna sama lamko orang banyak capek kirimkanlah kamari lalai capek kirimlah kamari dari Muaro ke pintu kabun orang membawa si burung nuri siang bapaneh malam bapaneh mencari sesuap nasi bawakan ke koto tua caruak buai tuh koto tua caruak permintaan Pak Samsu 50 bintang dari Udamadi. Baguro kanda akan
100 bintang dari Mak Freddy. Si ai nyu nak bisa kini mak kue patang tuh Pak, diganti yang patang tuh. Si ai ada kegiatan lain di Selimpek liau kini nah. Tadi berjanji kalau bisa kemari bakajan kemari. 159 baru di layar monitor kita mantu share dulu sana. Itu bagus lama semalam kini kan. Ya, yang latipo sabalung komen bantu share mau dipatang kok sampai PRT penonton wah sinyal rancak. Bagura kita orang banyak paut lake silaturahmi mak nambah kanda da arista cobiaso rantau nambe larisa orang banyak silau laju orang nabundone silau laju bang madiran nabundo onye omba abakanda akoto tu onye omba baduo kini jo pasang sunde baduo kini omba jo pasang sun biata lambe masa titipo nantuan naijo magawai pak kamilah ragune acok talambe magawai saminggu nangko indah sirenti bakandakan bayosep kanda bulia pinta kalakune kanda bulia pinta kalaku biarlah kami mandendangan rabanya were rabanya sabala manunggunde darmen malaya laitibo samalamko nambah bintang dedawe badonasi nangkan duangai layak kanamela de kamaritam nak lasue kurau samalam nangko kanduang kamano ka dicari nang kontanain mah ilang di matoda oi nanyo kanduang ilang di mato dape bagurau malam kini namanya bisu hari lahir ayo katibo mak bisu lahir ayo katibo laiti poli samut sadana kanduangai bagi kanamela malam kini bagikan melalisa malam kini kandakan lagu nantakana kanduangai biar kami badendang kini biar badendang malam kini opak palu aco tibo talambe ramanya laga batika apa den kini koma aco la batika apa palu kini laga kalupa jorang salimpe pak palu de banyak de apa kapanggati tam lita tulang den pak palu sama
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dusana pancinto talang sarwe, khususnya pancinto saluang dendang Cimpago Talang. Selamat malam dusana kami. Selamat hadir, selamat bergurau di kita semalam nangko. Kita kamaudaro amboy malaya udah peneka malam adu alga utama. Nang kamangawani dusana bercerita-cerita bergurau lama kita malam kini. Terima kasih banyak udah Abdul Rahman 75 bintang. Semoga menjadi amal ibadah hendaknya nambah kirim bintang. Dan kabar kirim pepanjang lagu 5.000 ya Indonesia Putra. Dan kabar kirim maisi katidiang maksati itu silahkan ke nomor nan tertera di atas. Terima kasih udah Madi Mantari 50 bintang. Terima kasih Mamak Freddy 200 bintang. Bantu sebarluaskan balik di sana. Share terima kasih Elmalai 50 bintang. Rayo ketibu makan daging kita lebu ya yo. Kece udah Arista. Agih kalenggang nanggondo cek ni ya. Lenggang nanggondo udah jali. Abdul Rahman 75 bintang. Oh tuah bantu share 184 sambo ambonyo. Allah ambo kandakan lagu ratok semalam kini kece udah Arista ya. Banyak-banyak bu ya kopinya Mbak. Jangan lupa Joratok Sania Maka bu ya deh padih lagu udah den malam kini. Udah jali Afrizal jali. Ya. Bunga Aisyah selamat malam. Selamat malam Bunga Aisyah. Bantu share tuh bagikan ke grup-grup Facebook Nada. Udah Putra Kelana selamat bergeroyok. Udah Putra Kelana lama hilang-hilang saja. Assalamualaikum Bu ya. Waalaikumsalam Yulia Saleh. Semakin jaya ya Bu ya. Amin amin ya robbal alamin. Berkat doa sana kasadonyo. Ayu Vivo Kerinci Ayu semalam Ayu bantu bagikan Ci Ayu. Nak sekerincinya orang menonton kita ke bagurau lama semalam ko. Tuh bantu share Mak Gawai, Pak Zulkarnaini, Pak Samsu, Mak Sati di makolah Mak Sati. Bang Uji Ramli beliau lah seminggu sakit kironyo. Marilah sama-sama kita doakan semoga beliau segera pulih. Aku baru-baru kesegeh baru alhamdulillah lah mencogok. Ayo lebih ngolah wak kama kolah Bang Uji. Lah seminggu indak tibo. Tuh. Tuh. Mak Freddy 200 bintang. Terima kasih banyak. Bantu share ke grup-grup Facebook dan ada cuna biasa target bintang kita tetap 2.500 malam kini. Mudah-mudahan gurau kita lama lancar sinyal anda mau dapatkan lah terakhir indak lah terakhir nak ada keluar gambar leh ya atau bantu bagikan sana bagikan ke grup-grup Facebook nanado bantu komen nalah tibo jangan no se komen gak cie komen biar bisa kami membacakan biar tasapo pulo kawan-kawan lain. Rizna Tanjung assalamualaikum waalaikumsalam. Gabong dari Bangkinang. Armanus selamat malam. Armanus selamat malam. As'ad Marta selamat malam. Bantu share 300 bintang dari Bang Uje Ramli. Terima kasih. Dan sakadang-kadangnya gobong dari Bangkinang. Jadi di sana jadwal kita karena Jumat Sabtu Minggu itu dalam suasana hari raya Idul Adha makanya kita off. Jadi setelah iko kini ko kan Kamis ko pengganti hari Sabtu lah kita ganti tadi malam itu adalah untuk mengganti jumpa temu kita hari Sabtu untuk minggu ini. Jadi itu penggantinya. Jangan sana salah sangko ko live tiap malam pindah yo ba ada kalau enggak banyak paket live awak tiap malam. Sudah kita mulai balik ko sudah Kamis ko berarti Selasa siap rayo le. Jadi di sana ngomong kampi baru awak ko. Kalau Selasa berarti Selasa Kamis 2 kali kita pertemuan itulah bergurau salam suntu ya kan. Guru Salam Suntu awak tanggalan nambal lehena. Jadi dosa nak kami nalai baniek mesi ketidia ikhlas ya. Catatan nyawa ikhlas itu silahkan ke nomor nan biaso. Itu informasinya nomornya ada di atas. Malaki Mak Sati kita datang karena beliau kini sedang berlibur. Langkawi Caniago nih yang minta lagu lah awak cie sire langkok lagunya awak pendatang baru
M Caniago, salam kenal, selamat bagabon jo salon enang Cimpago Talang. Bantu follow cek halaman kami, carinya di Facebook yo udah M Caniago. Follow, sudah tuh aktifkan notifikasi loncengnya supaya tahu kapan kami menyiarkan secara langsung. Mak Kabe selamat malam, bantu komen Mak Kabe. Al Mufida Datuk Tan Marido, assalamualaikum Bu Yel. Baak kok surang saja malam kini, salam dari Bukit Tinggi. Sia ai sedang ada pulau acara lain udah Mak Datuk. Bagindo Rahman Ambo dari Bogor, bantu bagikan cie udah Bagindo Rahman, Mama Ambo, Mak Darwin Skumbang, Martias Piliang, selamat bagurau Zon Kharani, salam dari Padang, bantu ser-ser cie udah Zon Kharani. Sungai Lasi hadir Bu Yel dari Mak KB Sungai Lasi. Kalau lupa Bu Yel jo kena Ambo, Bu Yel siap-siap kena sanksi. Hande udah ringgale. Ende udah Arista kok. Bu Emma Sarilama, assalamualaikum, selamat malam Bu Yel. Waalaikumsalam Bu Emma. Bunga Aisyah, assalamualaikum Bu Yel, selamat malam. SDCT sabana mantap hata. Dusana ku ado nang nikah anak kemanakan kita cucu anak Ipa bisa atau boleh hubungi salon endang Cimpago Talang ke nomor na biasa. Untuk referensinya atau evaluasinya boleh dicari siaran langsung siang tadi. Aba-aba model ados tuh kita siarankan tadi langsung dari salon dendang Cimpago Talang. Adi boleh pulo di sana kami menyediakan jasa MC nikah. Mantap Bu Yel. Irdawati Yop Rudi Warman, salam dari Panam, bantu share di sana lalu membagikan mulia Devan Zedu badendang lecek nih ya. Apa di jalan baru ke pulang ya. Samo Mak Freddy mungkin lah tibo mama minta lagu cek nih ya video ketek Cianjur hadir Depi Sar Ceniago monitor. Pak Zulkarnaini, assalamualaikum, selamat bagurau Cimpago Talang, sukses sampai selesai, amin amin ya robbal alamin. Bapantun pulo magawe agak sanabu urang guguk meniti ameh konda ameh titi perak bawa ke pasarang suasu jasu SDCT alun tabaleh dek badan segala indak mungkin jo ayi matu sajo. Tolong bacokan dan tolong putakan baliang-baliang tu kal lagu orang guguk meniti ameh deh. Permintaan apa dan malam kini leh. Iya. Ikoko kami nama pantun sebenarnya. Assalamualaikum bagurau Cimpago Talang, sukses sampai selesai, amin amin. Celam. Bapan tulo magawai agak senaburang guguk meniti ameh konda ameh titih perak ke basu ke pasarang saruaso. Jaso apa alun tabaleh dek badan kami segala indak mungkin jo ayi matu sajo. Dek kami na itu doh. Jaso pak palu alun tabaleh dek kami segala indak mungkin jo dendang sama lampu. Dia gih beliau beko guguk meniti ameh. Ya berusuh-rusuh. Lai banyak penonton lai Pak, mudah-mudahan sampai beko lebih 200. Salam kenal Cik Niyop, salam kenal pulau Bali Imtiar Arcania Goar. Silakan ikuti salon enang Cimpago Talang, carinya di Facebook. Sanksinya diundang foto, diundangan foto udah peneka malam aja nanti dipajang leh. Kalau Bu Yel namanya saja nanti deh. Jangan lupa-lupa lagu Darista kadang-kadang tulian namanya teh. Rizkue Depok menyimak saya Nyoyop. Sambil menyimak bantu bagikan dah komen-komen. Dewi Hayati lah di share mah kanakan ke grup yang ada di Sungai Lasi. Lubuk Gadang hadir Johnny Forenskio, Sukmadina Dinir, sap malam. Johnny Forenski sukses SDCT yop. Nah, patah-patah lidah. Selamat malam Pak Zulfahmi Rangkoto Panjang. Pak Zulfahmi Soimi Kemang Sayo. Atu garami tu arek-arek lungga. Jangan lupa Bu Johnny Johnny Fransaski. Bantu bagikan Cik Johnny. Atau ada lagi dulu. Kemari lah tukang saluan duduk. Dah boleh berhenti malam kini dah. Malam kembali Mama Ambo, Mak Freddy lah tipu Mak Freddy lah sampai mana Mak kini tu. Ayo, panek-panek pada nama. Entah, sehat-sehat lah hendaknya sampai di rumah. Amin amin ya robbal alamin. Ya, sabana segeh udah peneka malam kini. Ya, segeh taruh sana. Alhamdulillah. Iya. Ade segeh 25 bintang. Mau kasih ade segeh. Segeh taruh lah hendaknya. Onde ma Allah bunyi telempong unggan mainan anak.
di Gunung Medan maaf Freddy dan elo mama di jalan mama kanduagai biarlah pane mananti kanoi nanti kolai kadatang kolai kadatang talempong unggan namo lagu biya bagurau samalam nangko samalam nangko Anana bagurau samalam kini lagu rusuh banyak abah minta adelanan kanduagai deknan kandua sabala juo malaki kanda alai kadape badan lalita dilapia gurau pega badati boju delati boju bapasana kami karantau nanakan dua capek latibo delanan Pak Zulfami kamangasai yosa kampung bana jonya omba adela jonya omba latibo pasan dari rancania godeda depi lai banyanan tanpa adela nakanduagai Suaro samalam kini lai kojanya tibo di Jawa delarang banyak oi nana bakanda kamulia sajo minta lagu nantakan adela pujian dapat deka malam jale awana panek baden dan delarang banyak tasinta awa atanga malam moerang rantau rasonyo pulang delaot Indang Surenti tu telempongkan namanya Pak Zulfami Suaimi Kamang Sayo nah, bantu share balik Indang Sirenti permintaan
Indang Serenti di Gunung Medan Sabana Bening. Tah di Gunung Medan Sabana Bening. Iya. Iya, kalau cocok keluar dah. Payah lo awak. Udah zam semalam 3 bulan cinta tak jalin deh. Jangan jalin cinta dah orang kerja anjing ah. Asoyan maik ka turun da Uji Ramli berarti samo jo lagu da Putra Perdana nah. Bang Uji Ramli soyan maik ka turun. Cinggu yang dapat pujian tadi siang dari artis senior deh sanggar bare awak pak. Awak mau lagu walau nade. Ini orang yilu pada nawar sesuai nama. Ratok rampang kaleh nayaan indang serenti. Indang serenti keluar langsung pi. Aina nabakanda indah sirenti lalai racaniago nabakanda jo kawan-kawan racaniago bakanda jo kawan-kawan saman baro menunggu hadir masati lalai nomor kati yang rawa tolo amairi ikan kemana nomor kati yang lawa tolo amairi ikan oi Zulkarna ini di kota Palu kandua bakonco are ondela joma agawa bakonco are papalu dena joma agawai alala batau nawa menunggu kandua kacil pobilo macami kota Bangkalai dah kasih joinyo sampai kini lata Bangkalai ya sedang dalam perjalanan pak ayo pak di mana pak ya sedang di Gunung Medan ya sedang makan hei ya mamak den gua abang ucok pincuran tukis cik nakan balik asalah ke kampung lain kok kami di Pulau Kutuan nah kan bawa ke di rumah makan Omega balik apa Samsu aina nabakanda Allah diberi lalai itu kurang nakan dua aina nabi asoma jai kurang nakan nabi asoma oi kola jale nakan dua raso kaindah lalai anto ala janji onde babu onde anto ala janji nanakan dua babu digeser ke Indang Sari Lama di Kota Baru apa? Kota Baru Abai Oke. Iyo minta lagu lo kalau udah main Indang Sari Lama. Sari Lama makambatamu anakan dua ngai di payoku buat tayo di payoku ande tayo
cobaan tibo macam-macam deh cobaan tibo banamo indah sari lama kandungan dalam daerah payoku dalam daerah kandungan payoku bacampuari jutaragan kontanai lanyatu dan samo jauh lanyatu badan samo jauh sari lama balanyo sapunakan raminyo sampai patah-patah raminyo sampai deh patah-patah rumah tanpa jalan tak tentu nakan jauh kamahan no kadi jalan jauh kamano deka di jalan rumah tanpa jalan tak tentu nakan jauh kamahan lah kadi jalan jauh kamala deka di jalan siang malam pati ragu ramanya wekan dua ngare di tangan orang wekan dua ngare di tangan orang alang-alang deh tagatali magawai aco diku sawangin kancang aco diku saw magawai angin kancang aco baba dai bulan kini magawai aco laca bialaya alaya anto bingkayo magawai lai tago sajo iya digeser kanan gondo untuk udah jali mari magang selamai malam tuh ala duranti tuh nang gondo layang-layang tagak tali diguncang angin sangek kancang kasia kami kemano kanduang kapai tetap sajalah di Cimpago Talang ini tetap awak menjalin silaturahmi betul Lili Safitri Bali selamat datang Pak Saye Nih Mak Freddy di lagu dari Stalo Mampang Anyo alai nembagu rasa malah nangko dangalah denda malah di derabanya dah dangakan jua
Rindu kampung halaman udah Zulkifli. Nah, di mana kampung halaman udah Zulkifli tuh? Nah, kalau di sana rindu je kampung halaman itu silakan dicaliak siaran kami Satio hari Selasa, Kamis, Jumat, Minggu. Aku nya untuk udah jali gua. Lain masih di dalam dah jali, bantu komen dah jali. Anyolai tanah Jawa, tanah Palembang, ketigo tanah Lubuh Jambi, Nangka Joko Torapa, Kalimbo, Kampung Sikabau, di situ Uraka Basalu, Sambia Mandanga Dena Maiso, Nandenda Ngabu. Budolea semalam budolea. Bunyinya selalu ngaparin jolong kambang ruta serah di nagari usata kicu ade nyoranca sababa Allah deba itu sajabah bunga dalam kampung matoda jalina namu alalo takwida arista kamakan sura lanangkan ayuho Paweri anyolai kayu gadam mati sabalat naibo kayu marapalam jatuh marau amasupadi saronyo pati dibuangkan denduku amangko dibakar mulai masih oh kita jua de bangajali dagakan mela bukan yo denai takui karam takui balai indah jadi nyempamenta lonsong kata pian kampanan malaka malai to
Atu nah nanggondo tu dek dajali awak nanibo ya dek arok rancak kile oto ya saluang senyempele udah madi 100 bintang ya dia gih dulu ke kinci tu permintaan udah madi Sultan Mantari. Soya melenggek lah apa nih indah dah udah tuan muda dah apa dah waduh dah ganti lagu dah di tu apa lu dapat dah pantun dari sia tu kayu gadang mati sawala eti ambo ya dari cuti nah Mandala kali yang sama latu abadan tiga indah bakuno sumbulunga pasalapu aba itu nasib sikit jatuh sumbulunga pasalapu aba itu nasib sikit jatuh Inna bagura salwa jodeta bagura wama samalang nangko Pai masati den kan lai datang Koya kati diam samalang nangko Pai masati den kan lai datang Yo dilakawi samalang nangko Orang kampung pencari kayu Tarahlah denai ke kayu api Jale badan kajadi abu Pada panangko mana nanti Jale badan kajadi abu Pada panangko mana nanti Wainan Bamadi makan lagu di Malaysia samalam ini rasai bana manang rindu Bamadi kamai kader cari rasai bana manang rindu Bamadi kamai kader cari
kuburan di Langkawi. Awak kan sok tahu lo kama kolah jalan ke Langkawi itu Mak Sati. Kama jalan ke Langkawi. Kalangkabui kami nan tahu. Udah Rista mantap deh nanya boye, yop. Udah Madi Stamentari lah nanya lagu beliau Tuan Muda I Miss You. I Miss You too. Mama Arimo Agam lambui tarih boye ya. Kau di lambui sadaya. Boye ni kan lagu ambo cik bu. Lagu pak saya apa tadi lo catat lagu pak saya? Suntiang lagu lo. Minta lagu cik ni Ratok Piaman Muslim. Bantu bagikan cik udah Muslim. Udah Muslim, semoga SDCT semakin sukses di udara dan semakin kompak selalu penggemar SDCT di masa Jobrado. Jayalah tradisi Minang. Amin amin ya rabbal alamin. Pantun siatu cikgu kayu gadang mati sabalah. Anok sila pak. Jangan sabuin ciko pak. Malu kita pak. Salam Nusana masa Barenan Sati Jo di kampungnya di perantauan. Selamat bagurau Nusana masa Barenan Sati di lapiak gurau SDCT. Mari kita bersama-sama mangkok menjadi Messi ketidiang lebih guru SCT atas nama Yelmi Idrawati BRI 5542017921 di Bari kasih relangkok Maksa Barenan Sati Cigu Malai. Nah tuah. Maika turun ceni pintaan orang Batam. No, tuan muda aku di Batam kok ya. Salam kompak selalu di Saluang Cimpago Talang kecek pasai yop kompak kita taruh bantu bagi-bagikan balik Mak Sati denai Mak Sati ngata minta lagu cek ni Putra Si Kumbang tukar si lagu Putra Si Kumbang deh tagatok lu lidah ni menyabuin ganti lagu ya dia ndak keluar di SDCT lagu-lagu ikodo batung mamului saya kasih dia taruh nana citu-citu tu kan banyak nana rancak-rancak lagu awak Koto Tuo Indang Balimbi yang Tanjung Bali berbagai macam asalnya dari itulah ya Putra Si Kumbang lagu kanedis spam cek apa cek Facebook. Udah Muslim Ilma Sufia mantap uni sayang yop dia kanduang bantu share udah Madistan Mentari Bu Emma Sarirema Mak Sati galak sajo na labiah dialah kualiti bualau satu galak se sambil mirik ketidiang kabarisi juga ketidiang malo nama Pak Zulfami Suaimi Kemang Sayo Risna Tanjuang ta Bang Oje Ramli ni minta lagu cek tak kicuh di nantarang bateri noles onde bayu tu bateri nolis tak kicuh di nantarang tu lagu pop nah tujuh rogen awak ko lagu-lagu awak lagu Saluang seh nanadai sampai do re mi fa sol senya nyugiri ampe nadai limo Gadis Sungayang hadir nih ya urang Gadis Sungayang ganti lagu deh ndak talok di Saluang do tak kicuh di nantarang tu Mudi Arau Cik Yoni Muhammad Sair ya Bu ya suntiang nek kan Cik ya suntiang Pak saya nilai saya ndak tiba doh kurang semangat memari mu agama sedang di mas siaran langsung ke sana udah Afrizal sadang di studio Saluang Nenang Cimpago Talang Salimpe Alam Panjang Kecamatan Lembah Gumanti Kabupaten Solo semoga tetap jaya hendaknya Cimpago Talangko. Jadi sekali lagi kami informasikan kepada sana bahwasanya gurau semalam suntuk kita ko lah hampir mendake kita kan live kini kuah hari Kamis tanggal 7 Juli 2022 sudah tuh Jumat Sabtu Minggu itu merupakan hari besar kita dalam rangka peringatan Idul Adha di tahun kini. Tentu kita mulai siaran balik hari Selasa. Nah, Selasa, Kamis, berarti 2 kali pertemuan awalnya itulah gurau semalam suntuk nah. Tolong derang banyak jo bicara ketidiang Mak Sati. Karena tukang dendang, tukang Saluang Allah dil. Tinggal mangga soto sen kemari lagi. Bade Pak Samsu dua Mak KB Indang Balimbiang request cik ni mau kasih sebelumnya Risna Tanjung
Nakan mak sabarena sati Cikgu Malai dibawa ke pisau cukua, dibawakan mana Pak Wirdi gadang gombak di juang pantun. Nah, tuh, pisau cukua. Singgalang ulu teh judul lagunya request Cik Niel Malai ya. Singgalang ku buat teh ada udah Rizal Sultan Sampono nama rantau di Biren Aceh, kampuang di Lawang menghilang tabu. Mama lah di dalam mana kau tu? Yo mama pi tak nampak dah. Mama aku aniang sama mama nah. Tak bisa dah mak. Jadi aniang sama mama gawa dia kau. Lama nyabi mak tu. Lah rakyat tangan nama leh ngah. Bareh baru kecik serimbut. Baru ke makan baru yo lama bareh baru cek. Rimbun ku bawa yo lo sana. Abi main mak kabe deh. Baru ke basandu nasi lu. Yo lama bareh baru. Alih lo mainnya. Ya entahlah. Kamalai agih dulu. Dia agih dulu. Koto tuo caru permintaan Pak Samsu Kito nan sadang di jalan. Ya, mayor, minor, mayor lah. Orang Sumando nata sisia bagapuan Cik Niel Buliah Zulfarizal follow alaman kami deh, cari di Facebook, tu diikuti, tu bagapuang setarih lena. Kota tua carua spesial untuk Pak Samsu yang sedang di jalan menuju Alahan Panjang. Baduo jonyi ombak. Nakan masa barena sati Cikgu Malai bawakan bana pisau cukua tu pantun maipo lagu rusuh dibawakan Pak Wirdi kadang ombak atau alah catat tu. Oh lah sudah menyabik bare baru nakan ayo aman yo cucu amak beko nyepinya sesapu ise kadang ba alo lah tu tibolo mak Freddy siko bare baru lu kecek kan lah remote tu yo. Bukit Bunian untuk Bu Emang. Bukit Bunian. Anta kabar dunia kini bagai Untung lagi mantagu sajo satangan nasib laki-laki ko bapitinangkan dua sayang ko indah siginya tibo hatta kabar dunia ko isu anak sadang resiko
di bue bana rumah ranca tuo kada puatasi isi ayo oilah coba dan tatangi sapa romati oh bangsa oh de anak kurang para hati saja kete mencari piti dapat sakiro kabalanjo anak Jawa di siko olakan atunya atua diputa lengkok baliang-baliang diagih kasuayan maik keturun permintaan Bang Uji Ramli permintaan Uda Putra Perdana dangalah dendang semalam po biarlah kami nak banyanyi baru suah-rusuah kalaguna naniko permintaan Pak Samsu malam kini dipunta lengkok baliang-baliang sesudah Pak Samsu kita kelokkan ke Bang Uji Ramli tarimalah suayan maik keturun untuk Bang Uji Ramli Nabarado di perbatasan Timur Leste. Tio ari aya kaladang hai Pak Uji ai dek basa iduita tahun kini oh tahun ini oh ya oi anak kandung kana lugadang oh ya oi ayah kandung kini ilapai kini ilapai oh ya ya anak kandung hentikan tangi oh ya anak oi patah gua iman dalam dado oh dalam dado nak kaduang oi awak kete ayalah mati Bang Uji Ramli alamai padan kahasan sarung kahasan sarung ledakan duang tabu jamai tangga rumah nangkan wangoy orato tangi mai ibo ibo mai ibo ibo Bang Uji Ramli den
hoi taragolu hoi baguce ayah kandung nambe bajalan Tuhan nantikan kami ada dulu gadang dulu Pak Wairiden atuh permintaan Bang Jerami ko bali purbana lanakan masa barena sati cigumalai nalapiak guru SDCT acok tabayang juwo tulah cinto kita kalapiak guru SDCT jangan lupa ketidiang lapiak guru semalam suntuk basamu mangkok menjadi karena lapiak guru SDCT ko kita nampunyo tanpa sponsor dari pihak terkait Ilmi Dramati BRI 554201027921 BRI kontak personnya ada di atas telah cerita ayo makatik gak bersuruh-suruh kita malam kini karena layang-layang magawai acok ditimpo angin badai ayam marando laba kukuak tandonyo hari laka pagi kukuaknya sebanama ibu-ibu ko iyo kita kabagurau semalam suntuk marilah kita pasokoan ketidiang maksati supaya gurau kita nak santoso himbauan dari tukang anjuang layang-layang nambarado di kota Palu layang-layang ko nak tagak tali acok cabiak karateh iya acok tibuang ilim bubu untuang bingkai ko lai bapasan dari Malaysia badek kita nama samo ya dia geh dulu karato sanyang baka permintaan udah Arista Jo Mak Freddy kita tatompang bana di dalamnya tak selok ya basaba ka pisau cukua kandak kan lain yang kabulih kita kan lain kabalan agaknya cigu malai takana tercinto jo pamenan orang usah beladang di para orang awak sana orang susah usah itu na dipakaikan mantun ceritonya mari muagam Pak Anton lapo kotas tu namanya tuh apa tuh mah oh SMS susah melihat orang senang senang melihat orang susah layang-layang lamah bingkai cewek ya tuh ada mus bintang deh tadi lagu dah lah di bawaan lo nah dia geh dulu karatok sanyang baka udah Arista aja Mama Freddy gitu nanya pendekar malam gak senang Amelio aku berusaha suntuk selamat itu banyak di tapita
Oh buanyo banyak namu lai awak badun sana nambah ibarat kuku jeragi yang nanti naik tak masuk nanti dari mana saja dahulu pada keimanan di dado pulang pada badan kapuang dusana sia kabatanyo di jalan pada rumah mana jajar apa pintu asao lai dusana lega pulang surang dado kamabilai lai bana dan badun sana bangsa nita minta bilai upe calaco dape lai bana dan nai bapa tanam kacang isi yang sarbonya namudo lai badan dan badun sana karena kayo ketompa saya kawaban saya disangko sarong lai bana di sana kayu bangsa tak dapat salang tenggang mangkuk bajatan di negari bangsa tak sisi ala biasa coba tak dilembayangin jatuh badai selaru eko kita Amerika dua Nusantara menjadi orang lain bangsa transisi ala biasa Aceh mak sati atunya tu nah untuk senang bakat tu ain orang lain lo dawak gai ale abau dah mati
Assalamualaikum Bang Zainal Effendi, kirim salam kepada anak sepaguruan di SDCT, semoga sehat selalu. Yo bana maratuk malam kosana yo balai. Udah aristaku kan betul. Kalau zaman kini yo sobok lagu ibuku kau mau den dorati bintang lai dari Mak Freddy Denai. Sabana imbu-imbuan antara salu alga jo sarumah lai. Makasih makati layokkan bana punya saluang tu alga biar jauh penganarang rantau ya. Dah lah anda deh. Allah le. Lagu ala-ala mah bingkai itu sama aja lagu menyalah subuh nak denai. Ayo. Siap. Beko lagu udah Mos Bintang. Salam mama kami makati majindo orang pagurau elok baso tahu joran tiang kaman cucuk dan kama impok di batipuah bana beliau semoga sehat walafiat saja mama di kampung halaman kecek mak sati kita selaku tukang irik katidiang nambarado kini dilangkawi Kuala Lumpur Malaysia. Yo bana rista lain ora subunyi salu alga semalam ko. Papanjar atau sene maka buya tatampang dujong pantun mak sabarek nang sati je mak katik majindo. Atau Allah mabuk nangis pasang sudah. Kau baik tu bana buya sedia bana mau menanganyo de. Bal itu bu emma. Yo nak menangis lo awak de rumah. Dia giah dulu ka pisau cukur. Nah, sudah menangis. Ayo. Lagunya terima kasih. Iya. Ayo. Itu semua. Nak nama malam. Pisang cukup lagu hari tembak. Iya Terus di kanan. Lego punya. ya masih ingat semua itu. Lego punya. Jadi, Bu putakan lagu lu buat sawo ya. Lagi lu udah jahat mata cari lu. Iya. Atas mantah. Itu bungaran. Lego punya. Boleh saya. Tak ada kan? Mak Sabarana Sati, salam kembali Mak Sab. Alhamdulillah sehat C7 Mak Sati andaknya. Sekeluarga di Kuala Lumpur Malaysia. Jangan lupa jo sikek bu. Hah? Sikek apa aku? Tuh jilbab apa kau sikek. Salam untuk tukang salon cik ni. Oi Fatma Delvianti. Tidak akun bodong kau nampak foto dah. Sabak anak bu ya awak bu ya tu. Pisau cukur untuk Mama Arimu Agam, permintaan spesial malam kini. Duduk rasa nak tanam-tanam biarlah kami menendangan. Dek Rayu Haji Kampia datang tuang ketidiang. Aduh jua nama isian. Iko lagu Mama Arimu Agam, hey, kapisau cukur lagu diminta ayo. Nan bakanda kan yo harimau agam hebat tanang Mama Harimau mandang ayo lagu iko oh enak takana biarlah malai mana banyanyi tajam pisau masati indah sabara kironyo dagu anani nyolungoin pisau salah ade sungguh bacali sajo pisau konan salah sungguh tani ayo pisau salah ade sungguh bacali sajo pisau konan salah sungguh tani ayo oi belawi dema opa pada buah dabuanyo sampai masati dalam kamu waru mantang-mantang abagala pisau cukua naninda paralu ondenyo cukua pisau salah ajanggu iman cali asajo pisau konan salah ajanggu itani
Labuo pandangan kabua kurang galeh tanpa di mato sabanake jam pisau cukup sampai kajange di cukuanyo. Oi papasan ada gua ka pisau cukup janggui sajoanan kadi cukui pisau cukup iyo sabana galia tajamnya sabalah tapi malu koi di pasia denai nanti di sita nomba bada gua mari mau agam ini bapak sana bebasi pai pisau cukup pisau salah aja anggur mencari saja pisau kona salah ada gua di kuku ayo. Iya. Tidak tadi nak anda. Jangan cari saja. Iya. Itu. Nah, pisau salah ada gua di kukunya. Iya. Iya, bidua kete lagi ya tarik. Kau siguro na budget may kusa. Cik Mik tu. Dah macam Mik ibu. Badan sapan bida kete rintang La baganda orang salipe de dade pidang kalduo awas pantun bidua gete rintang di lamun pasajo badan sapantun bidua gete gilo di lamun pasajo wairang minang nandi subarang karena jua pusaka lapo kieh joban yang lupakan pakaian nadai budaya kita tadi cuba tali dirantang data liling ngarai siano bilo masuk kadua kapulang kampung nanti kalah marato bilo mola kadua kapulang kampung nanti kalah marato lati bosure dari kapuang menyurahkan doang laki pulang lagu ribundo deba manuang langang nagari bakagakan lagu ribundo deba manuang langang nagari bakagakan pasang nagari tolong sampaikan salwa badet tajang lupakan bahati hari dirang kaurang bilo masonyo kadua pulang bahati hari dirang kaurang bilo masonyo kadua pulang. Ah, tu video ketek nah. Nakan Komang Faisal ni tahu yang macam ju manakan aku kami sedang banyak nonton deh. Mak dengol dah ada macam di selimper rumah Faisal. Itu nalah kayu ya. Ah, iya. Good.
Assalamualaikum Buya, baru bisa monitor. Siap dah Al. Udah Alwan Rial. Cukup mana lah masa barena sati itu Cikgu Malai sampaikan mana supaya nak licin mana ya Pak Wirdi kadang omak Pak Anton lapo kota satu ayo. Cukup lah. Ha Pak Wirdi tu aja mari muagam kada gue sampai berdarah. Ha mana SDCT ko mak jarang dek kita tasu lapiak guru na soromaniko. Salam Bu, talambe menyimak yo udah sawali. Ha tu. Jadi itulah lapiak gurau selalu nendang cimpagota langko. Jo teknik-tekniknya iko adalah usul kita basamu. Maka bisa mudiko, bisa minta lagu, bisa menyapo. Tentu dek kita nama basamu. Tagalak tukang saluang mudo kita alga utama mantun kan. Nah, bana gari tiak saluang tu. Ulah pisau cuku yang nama kandakan. Lagu dia mari muagam je Pak Wirdi kadang ngombayo. Hampir Tagalak tadi lemak. Mantap Zurianti Yanti yok. Alwanri udah Alwanri Bu ya. Ai ba aku indah hadir kini. Balu ada acara lo kira. Ya, skuad tidak hadir. Ya, skuad tidak selama hadir. Ya. Nah, bintang wak baru bintang dak. Lo keluar dah Allah. Allah tibo ciek lai tukang nendang ko Bu ya lah. Yo kwa, dari tadi le. Kerinci hadir. Menyimak sajo nyo Bu Iyal Malai lah naik lagu dah tadi dah. Lah naik banana. Alga ambil lah saluang biadene menendangkannya. Sakti idui karena lah untuang lah panek badan menangguangkannya. Ha, kan mantun no doang. Kece udah madi Sultan Mantari. Nan bakain saruang suruh bagandang lah Bu ya. Daus bagandang lah ya. Cek udah singolalo. Ya. Jadi ikolah keistimewaan orang Lampanjang kan. Perkasa preman kain saruang. Ndak siang ndak malam ndak tangari nyo kinyaknyo jinjang kain saruang yang. Nah itu mode nah. Nangis anaknya. Iya. Dek kangen Lampanjang aku mode. Nah, bah sana lega tukang nendang. Coba stek. Pemalu sana. Imbal sana. Malu. Sekolah dah. Siapa nama? Hah? Oh kok merah muka? Nak ada orang mencari dah. Nama siapa nama? Bisa. Nama siapa? Tak bisa. Idin. Hah? Di mana tinggal? Idin. Siapa nama Idin? Mau je, kau ada apa regenerasi? Nama siapa? Idin. Bisu. Wah aku. Marilah beku buat gitu. Surah lain cepat. Pek mari. Kenal boleh lelok sekolah korang. Pek. Kau surah lain. Kenalah kami. Nan baru itu Bu ya yo. Lega gada aku surah lain. Kau siapa lo kah? Perkasa preman kain saruang. Tekan lain nak kain saruang kawan lo. Apa? Anak mau siapa? Wah. Siapa nama? Payat. Payat namanya sana. Payat. Yalah lah. Payat. Alfayat. Ulah lihat. Alfayat. Oh Alfayat. Mangga kamari. Lalu. Pai lalo saya kemarinya. Pai lalo saya kemarinya. Ya. Baku boleh saya dah mawak pai lalo kemari. Hah? Apa kau lari? Ada Adi dah. Angmeh 20.000. Nah, Adi dah tadi memperebutkan 20.000. Iya. Dayat namanya Dayat. Ya Santiak kemari lo, Fayak kemari lo. Besok nak bos cepet gede sekali. Kemari lihat. Koda alfa nyagi bintang 1.000 lagu retak pesaman. Capek lah. Jernih ayahnya. Sapantun saya. Ayahnya. Elok duduk beko berang mak ketik majindo. Nah, tapi Ayahnya. Iya tu. Iyalah.
Dan ya ayah nyoba tanpa saman, tapi yang mandirang muda-muda. Adik kok lapeh ya dari tangan. Ya kagak lah. Tu mode nah. Tu mode lagu nah. Saluang di barat. Ba caranya pe lalok sih kemari. Ba Mak Sati, pe lalok sih kemari menyanyi tak lom muah. Hah? Pareman Bukit Sileh mani. Ya, Pareman Bukit Okoh ya. Ya, perkasa preman kain saruang Bukit Okoh. Itunya nah. Udah Rizal Mersih selamat malam dah ada itulah. Al-Fayat merupakan regenerasi Cimpago Talang. Semua nang bujang sorak mari lah yang Suka duduk mari lah. Dia tapi tak kuih Mak Setia bakal lega. Tadi mencelik piti 20.000 yo ceh, kini dah adi dah. Lah, nak adi bintang 1.000 dah. Nyanyi dah selesai. Ya. Age tari Al-Fayat. Tak lari dah, kata kau dah. Itu saya suka melabuk jantung ana. Minum air putih tak lah. Dia pergi dulu ke Siriah Langkok. Kok candu ikon akan Mak Sabarena Sati Cikgu Malai di Papanjang 300.000 lai. Siriah Langkok. Rencaran nyoku butan juang babelo jalan kapil ladang nangkan dua ngai kapil ladang bapasan dene kanakan dua Mak Sati capek lah pulang Mak Sati capek lah pulang ondela Mak Sati den tolong aku rayu akan Mak Sati di madu duanya nangkan dua tolong panangan minta kasih dia langko bianakan abah nyanyi duga Mak Sati elo di rantang panjang malam ini ondela Mak Sati den tolonglah kau banakan Mak Sati di malanyo kini walalai kini bermain Ramila urang adirantau nama makai sakalo baru nakan dua sagalo baru anyo nakan kamanyila rumah tampak jalan tak tangku Mak Sati jalan tak tangku onde Mak Sati den tolonglah kau rayu akan Mak Sati di malanyo kini ulalai di maka main Bagurau samalam gini musim bilo kata ulangnya talaga bananya Mak Sati di luar nagari kan buang nangku ondela Mak Sati den tolonglah rayu akan dua di malanyo kini olalai kini bermain ambil rotan kabela kayu duduk baman wala dalam rimbo duduk baman nuang dalam rimbo le ulo karagu dalam luri baca bang pulo dalam luri baca bang pulo onde Mak Sati den tolonglah kau banakan akan di malam main ngakon tanah tolong banakan
Iyo jo bale baru jo si rimpun tanggal 6 bale bisyo mabo yo Panwar Effendi. Aka putih kayu tasera ditimpo pulo lanande hujan wai kini lama hilang pada tangi manimpo badan onde lanangkan hangai wai manimpo badan kini lagi lama hilang pada tangi manimpo badan kotarotan carilah akade kayu ala kadikabe masati den kadikabe tak guno kadamanya sadulu barabui lama kodape masati den makodape oilana kanduangai tolala banagan narayu adi malanyo kini olalai di mama sati den tujuh halah panjang kasirial yang langkok diagih kaguguk manitiam baitu murau samalamko duduk lama sati elok lagu naniko dikirimkan bana untuk perantau kita nambarado di Palu. Beliau ialah mak gawai nambado sana ibu Jo Pak Zulkarnaini. Konya guguk maniti ameh.
dendang malam kini sama kini oh apa den kok nan kayo lape taraga nan ba sai tinggai boati maga wayu ya Atunya, tenang guguk meniti ameh tu. Atunya, guguk meniti ameh. Dinaya dulu suntiang patabatikam tadi malam lagu beliau indah nanya. Lagu Pak Saye. Ya, lagu Pak Saye. Sabana lape taraga kami jo kampung halaman ulah lagu sirelangko yo Pak Wirdi ganang Pak Anton Lepo Kotas jo mama harimau akam. Patah suntiang dape ditikam patah hati badan bin aso Pak Saye tara solangang di nanara ami di nanami ngan Tasinta anak tangga malam batanyo bagaimana yo tuanai ayah kami di payoki ini di payoki ini Pak Saye bagalau galak sorak manika canang jo agu tuanai ana darota gak basa andi yang taga basa andi yang Pak Saye Pak Saye silaulah anak nada dua
laman tadanga dendang josalu apa saya banan tuncaro gurau minang oi winri urang batu sangka tak bansai sajo ditanggungkan tangi anak manusia jantung apa saya den nana ya nyola lupa pulang lalu pulang angkat karib karabat labi basalam batamu di dalam male pasaiden jauh ada ke famili datang famili datang nangkan duangai kok sakit anak tengah malam sialah mencari upe opa saya pak saya kini di rumah orang baba lihat capek lanang kanduangai Tuhan menuju wajahnya lai bangula orang deka parang aria kaibu kuado balen lama suara bulan dona mane bahadi payoku walu kota tapi jalan ade malawan suanagara tuana kandua sataga bawai nanakanduana belaca me kota salasai dodisi koe baolakan rantau jauh hadirantau niai atau langsung aku hati rangana tinggal batuan jua janyo hari sanja para laut saya baba liamu suakata ampe bisuamu suadi kadang pulo bahitu tekai oi pahlawan kasialalango tabangkalai janji lare tapabuwe kolai di dalam niai juo pabilo juo kaba sampai kana Tuhan ai juo janyo alai bagura kita dengan laden dan malam kini darah banyak pita jepit lakukan lagi malam kini Tuhan nenek wajahnya oh ya Allah dia kecacang kami
hati dan tasisi lebih asonarumi tuan tinggal surat tuan dan juga jajuan lain. Selamat malam udah Dodi Pratama alias Parewali Mosukule ya di pulang dah. Udah Parewali Mosukuku udah Doni Pratama berado di Samarinda kok ka pulang kempuan Leo ke Solo. Sabarek nasati, ayo nak muah kau mak, kuah bujang merantau judulnya. Di kampung Mukie, dan di rantau lapeh, nah kabaannya lain. Dusana kesadolahnya mungkin di ukua jujangku latasuo 3 minit lagi, waktu kita dari ranah bundo untuk dusana kesadolahnya selamat bahari raya Idul Adha. Semoga amal ibadah kita diterima. Amin amin andaknya nan lai bisa berkorban nan alun bisa, semoga di tahun besok selalu dilancarkan rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Ada. Kau nak tahu jo mak gawai jo Pak Zulkarnaini sairiangnya jare dirimbo indak kakanai balam disangka lalapeh pulau atuna tu bujang merantau tu babayu lah gue.
Iya. Jadi dosana kesadolahnya basu kita balik tentunya di hari Selasa sesudah Rayu Haji atau bagurau kita balik 2 kali pertemuan ya Mak Sati. Tolong gak kuncang ketidiang ringgit tu Mak Sati. Kondak tebedo tukang saluang kita beko karena tukang nendang tukang saluang lah sese ya Mak Gawai tinggal duduk saja beliau kemari lai tinggal isi ketidiang Mak Sati lai. Kami doakan selama hari raya kuah karena hari raya kurban ka mudah-mudahan panuh juo lah ketidiang Mak Sati kateh-katehnya. Dek berhubung lai rayo nak katibo. Iyo mode itu mawirdi kita mamari mu agam bagai udah alwan rial mudah-mudahan daal bisa melancong ke pondok SDCT. Oi layang-layang dem maci pagotan magawe bana dem tukang anjuanyo ini manatap nema di kota Palu. Oi nana magawai deta dorong saya indah diagai urang nana punyo de magawai basora magawai nana paralu tasabui bana magawai cimpagotalang tukang iri kati diang iyo Mak Sati di Malaysia Mak Sati oi lama natapnya nyampa Mak Sati de mata lambe pulang kakuri badan akan dek mananti de Mak Sati tolong anakan dua wala jo bicara tasabui pula onde bangu jeramli di perbatasan timur leste Malampo di perbatasan timur leste sama Lampo elo elo mama Otto mama Freddy salamai sajoti bodi surianku salamai tibo makan doa di surianku udah arista juara ngagalanggang di SDCT Bana sama Lampu di SDCT da arista sama Lampu. Oi nana kakak mida arista tadorong sayang indah kabatu kajonan lainnya dah kabatu kanana kadua jonan lainnya nane lo baso iyo lapawirdi maradia kakak joma harimau agam Paua eri panonton setia nana baguraude di malam kini kita sambuanan kandua Selasa malam oi depa